sombare sombare barone misil gocchon. Bazarot ittun sunne ame gorottun. Bangali ar army enei gorani jali don di. Army ecchon, army une fire gocchon, fire or sate sate ami panit jam de. Nije army je CO bo enei, nije tara jali di don agon. Te sebeden mo jibo mane, "O ma, mui morongor, mui morongor," gurinei sitkar guri utte, udine sebeden te mui jabe pocchongoi. Fire na sate sate ami te diye. Tumi Chakma nong phugodoni. Hakkon bossede, mane babore heyongor. Ami ar Bangale de buri jeyondoi. Mui siyot ekmatro Buddhore do dangor, dhormore dangor, songhore do dangor hoi Bonobhante. Orthat hi amare, orthat hi Te mo ghor Babupara. Te sinniya 26 tarik, binniya sokal 8:30tai ami Babupara doganot jeye. Kissukkon pore, prai 15-20 minute pore hobor pelonge, serbo Bangal po se iye doganot icchon ebong tara doganot inei hodon tumi dogan hitte hulo ragiyo ebong siyen hodon sate sate oi dogandajje Binimoy Chakma tare ikko Bangal po ekko mudi. Dogan olode mui do dogano bere bere agongi, mong mile tuli paratton ene, oi thon pat bejjon dori nya, bazar jeinei patton. Ladi dedon se iya thon pat iyegun Bangal mile, iya mong mile onore. E darbo buibo to darbo lore sange arambo oijon. Te mo hande bare ekko olode. Te sibere sinong pobore mo hote bai bojan ke goror kiya. Siyan hote hote satak poye more de ekko mo lage dong guri. Bangal pobo sinong ene ene nangan no pangi ai. Aje baje murti yonge tare ekkore pele ule jebar. Ai se borona jagane manuj jon bebera diye, iye yon dogan togan pele donge eda ba iye dibo guri betto obo ni. Siyot sthaniyo je somosto iyon elak, amar Jummo elak, tara prai 10, 15-20 jon elak, siyune ser pach jone, siyunore dibe ekko maddor gujjon. Ebong guri gorai, o tarare siyun iya honne, tumi jogoi, idu bejal no gujjo. Thik tara sebabe, tara sidu jiyonnoi bazarot. Tarpor ama babora hoile bo ja pari, hono rokom tarare mane iya gurinei dabe de oi. Siyan pulle hulabo tarare dabe dinei di. Tarpor ditiyo bar hakko por aro icchon doi, mane amare iddola tiddola matton de. Tarpor aro siyot do hono rokom dabe dilongoi. Tarpor se asto 10 minute por army soho ene tara, army soho ecchon. Tarpor ami elong aro dijon, mane mo somajje urunel loi. Tara doganane bangsor gotton, doganane olle dedon. Siyot se dan hoi manjore je hoyek mordun, muiyo hiyong siyot di mor, amiyo latti satti lolai tarare dore dili, tara se dan amare aro iya army suddo iya, te amare bonduk thakkun, te ami OC bo to sibe sorasori elo, te dakki, dagi dugai hai hure jeyong, te siyot te arambo oye, mair arambo oye, sekke te mui jelegoi, Ei je daba datte solat, ei je panit jam dongoi, panit jam dide siyot Bangalune huppon. Lagi daba hakkon pora amare, army uggoi picchenettun mugot degi, mugot denar por mui puri jeyongoi siyot madit, tarpor aro utto, udi udai, tarpor gusi majjon uggo, gusi mari murai, tarpor siyot grenade majjon noi, ekkan adot diyan agat oye, tarpor grenade mari murai mui degonge mor, mane Bangalune sekke dogan bangsur gotton. Bolte gele mor madabot don hoi gi, ar pittan oda age. Mui sekke hamottun ecchong. Hamottun ei ai, mui ghorot jalloi, army dhori nije ai. Army pitti, tarpor Bangala adot tuli de. Sekke mui siyottun Bangala adottun dabe dong. Pulottun jam donge. Sekke Bangalo happon. Bangalor sino. Se sidul bijede, se tolettun. Sidu camp-ot ninei aro macche. Badi don, mattul dinei di. Ei mada. Ar Nidorshono bappore do, ino deri de ek prokar mojjede ada tenga duri durai lui mari donne gariano. Te sidu Binod Bihari do hoyekko ta buro manuj, ittun do hei ai, hoyekko hei aji. Aro siduyo hoyekko dunnoi, ar jade tola do pichini aro jade tola pichini ladi majjon Bangalune. Sekke no more je, jono nini otte mojjede. Te saide hoito army agon, ta army uno ugure obosso bicches elo. Te sidokke ai, army une etton jokke hissu no obo. Sidokke tar ekkan dharona elo. Se harone hoito no dai te no eje. Te tare nahi ei marpit, bohut hissu gocchon, moreyon, happuon, ei sidokke nai. Te mui sakke obosso halbattun elung, ei sitkar suni diyonge, daba diyonge ai mui. Moreyo do army bo bunduk thakke. Army une di hoyek ladi don, emon ki attani thayani do banni. Ta siyani bani unai, ta hoyek ladi de heyon, ta jareni pani maili, te pani hiyai ta more. Idu do puro no more nahi. Puro no more, ei candle man-un dinei na mojje gudi. Sidu nahi ottechar bej gocchon candle man-o idu. Pani makke bele pani don. Ei ittun do dule dale ade tenga banile nejeyon bele pach idu motamoti hoito sidu ottechar no otto bajilak, bajilun ottechar no otto. Idu ei laccho tar por bele iye, tar por hara suri nejeyon. Te sittun hi hoide oi guardian togeyon. Te oi Sompa dai huji loyon. Te idu thanat rageyon di. Thanat nahi ek rida ejon. Te oi Brihospotibare sittun thanattun huji loinei dao gocchon. Ami no sinim, tobe uguri sinim. Ibe ekkana hala guri bang. Bidire chair-anot bocchong. Chair-anot bojinei te iyot agonde mui siyot, oi sekkene mui tha guri no parong. Te iyot darei agonde dorojano hori jai. Army elak, Bangalo elak. Te oi dorojan sekkene bangi don, sekkene don bangi. Te bangi don, oi te dikkon sebeden, mui chair-anot bocchonge. Oi te sadhu ase gotton. Hey sadhu, to ami doroja bajjette, doroja mugurette. Tui sekke huri diyoj. Tui doroja yo huli no doj. Hoi sala gore yo army bo. Tara bonduk marim. Bondukko buot bajeye. Guli gorim tare. Gor guli gor. Tor khomota age jot mattun ostro shokti age khomota jot tomai du gor guli, guli gor. Te go Bangale deyan doi, hok deyan doi. Tor habim bihor hullot. Te bojan jana gotte je it balu thana oye se Bangaliggo age siyot. Iyottun Omolendu Borgopuo. Tare hotat guri mui no sinong. Te me sinni. Te me apsos, apsos te porichoy te bhante te mui hoide Omolendu Borgopuo. Jani sangede oide oi Omolendu Borgopuo de. Hanukkon por tara janar por te mui baire yong. Sange mondirot, indi je, ei, roomot, ar oi onno roomot, indi bojon sala, indi poja birani bekkani gatte, sudu budu guri don, almari no don, bangi don, te hattani do mui je sibor tibor ageyong, ekkan je uar, je borsa bajar din, uar din, te ekkan odistan gurinei iyeni ragabor sibor tibor iyeni, sini bekkani gadi don. Te oi indi baire sange indi oi adamot ghor bari age, bek jale guri don, juli ya agun, bek ye oi juli guri jar goi, bung bung gorer. jeni gorani puri jar goi. Prai 3ta, 4:30 hoite mone gor prai 7ta porjonto tara iye gojjon, somabej gojjon. Ebo ei Mohalchuri bazar sodor iye solo store jibe age, ei solo store-ot mane tara siyan ultimatum don. Te siyot goda hinedi tara BNP ebong Bangal Oikko, Chhatro League hoite jabotiyo tara bekkune siyot hinedi ecchon. Siyot ene tara siyot hinedi bekkani orthat Mongolbar 26 tarik ele hi ghotona guribak, no guribak, sini bekkani tara hinedi iye gojjon. 26 tarik binne 9tar somoy tigoi tara se ultimatum onusare ghotona gore fellon. Te iyanor nangan olode manje honde Nuopara, ei iyan mo goran. Te ei goranot bana tulotte mui ei diyan gorot 1.5 lakh tenga horoj. Tar pore asbabpotro, furniture, jabotiyo motamoti ei dhan diyon 100 mon puri agunot. Icche pera mo gorot kine 3 lakh tengar mor somossa eboyo dhan, eboyo puri jadon 10 din por. 10 dine puri jadon puron ebo dhan. Ei Hindu Musulman bek ei niye at don dibe agon baji. Abar ekkore aitre aitre oi ami siyot thei paritti. At de ei diye ami. At de gelong nire agon baji dilekke ai. Uri appore ekkatte muri no pelande bili. Ekkore jagat mojji. Handal dide sanda gocche na hore jade se iyot. Ek dagi pani pele don, ek dagi lore lore jiyon. Lak pojonto mugojjon doi. Amaro sidu majjon ni uri uri, senora ekko moda mudi puri jeyongoi, tara se bisot moda mudi. Se bade ekko ti more mora pellon. Hojje iye balune majjon, marinei de pellon. Ei mui pani dali dong dinedi, te hono babode. Te jedullong mui tare, pani dali, mo jigun diyo na panit jam don noi. Te mo jigun dibe baran, dibe ji, dibe baran dujjong, mui homar hor dujjong. Durinei duri te hono babode duri duri muro tulle oi. Te army un sekke ugure jiyon oi. Army o tara bek bagaruni jiyon oi, army e mui tara tin mo tin dibe jilo, e tara dora moda ami roye. Mari mara do ekka sai sunulo sot ben ni tar. Dum dam dedon, ghor bari more, duon agon lage. Te ama Changma ni hoide. Biraj o goccho. Laba diyo. Biraj marinei, sebeden, Changmaun sebeden jiyon doi, jene je, tar poredi he Bangaluno jiyon, ei agon baji don, ghor bari jale don, ei obosta ai. Ar no dene hi gotton, siyot guli gotton doi. Guli marana sate sate Changmaun deye ami. Te tara ene ei ghor bari ottechar guri don de ai, jale don, iye guri don. Ottechar bekkani gocchon, mor puo matric porikke dibak, se boi pujjono hudi duon. Te aiye porikke dede ibe boiyono hudi duon. Te dhan chol socho guri dhan obak, siyono bekkun nejeyon. E jinis potro, roje toje iyeni bek puri pele duon. Te ami ekkan jinijo rai no ari, bekkani udonot puri pele don nide, hintu goro bidire iye guri no don. Mui je Bonobhantitte tenga toyong, se tenga uno nejeyonnoi Bangaluni. Hi obostha ago tumi? Ghotona ede Buddho guri do, iye bucchon ekkan, aga lagiyon. Fan tan jabotiyo ini hi age, goloj pele somosto ekkani iye guri diyon ekkore. Te balti talti ini hi age, ini bekkani iye guri rani. Ar goloj pele to gotha nei, sorbo santo ekkore. Tun dijon 8000 tenga je army diya. Te ui burittun nejeyon iya sona olongkar, golattun hoi nejeyon, guri nejeyon, bekkani nejeyon no hari. Ar tara judi no edak do, ami iye guri parlongun, judi bana Bangalun odak, army ye gocchonne ei ghotonani bekkani. Army un ecchon bole bole debe ye diya.